Cab Junta, building better Africa. Ndikulandireni nthawi ino yakumadzulo pamene nkhani ili mkamwamkamwa ndi ya Comrade Alfred Gangata. Comrade Alfred Gangata amene alinso vice president wa chipani cha DPP, kuphatikizaponso ndi amene akuyimirira MP ku Lilongwe chigawo chapakati mu zisankho zimene zikubwerazi pa 16 September chaka chomwe chino. Izi zili motere kuti Comrade Alfred Gangata amangidwa ku Area 3, ndipo kunapezeka kuti kuli anthu ena amene anapita kukayendera kundendeku, komwe kunafika Comrade Mtambo komanso president wa chipani cha Ford, Mr Chihana. Ndipo mwakulankhula kwa anthuwa, analankhula mosindika kunena kuti kumangidwa kwa Gangata ndi nkhani za ndale basi, palibe chifukwa chenicheni. Pomwepomweponso analankhulanso Mr Chakufa Chihana amene akuyimirira upresident, nkunena ndi kusindika kuti kumangidwa kwa Alfred Gangata usadabwise. Mukadzaona boma ikumangamanga owatsutsa, ndiye kuti masiku awo ochoka mbomamo ayandikira. Izi zili chomwechi chifukwa choti siwoyamba Alfred Gangata kumangidwa, komanso akaka sikoyamba Alfred Gangata kumangidwa. Izi zikuchitikachitika ndi boma imene ili m'bwalo pakali pano. Ine zambiri zoyankhula ndilibe, koma nokha mumve. Ndipo khwimbi limene lili panja pa Area 3 Police Station yasindika kunena kuti usiku agona pomwepo and leronso agona pomwepo, ndipo ngati satuluka lero akhala ali pomwepo, ngati angatuluke mawa akhala ali pompo kufikira na tsiku limene azatuluke Mr Alfred Gangata. Ndipo ndikupemphani kuti pangani subscribe komanso pangani share kuti anzanunso ena zisawaphonye. Pamene inu mukamveramvera, enanso apatseni amvere nawo. Onerani ndipo tiuzeni maganizo anu potengera ndi mmene ndale zikuyendera mdziko muno. Ona achipani cha DPP masonkhana malo ano, tatifotokozereni, chikuchitika ndi chani pamalo pano? Ife ngati chipani cha DPP tasonkhana pano. Amangidwa vice president wathu, Honorable Gangata wa Central Region, komanso ndi mmodzi amene akuyimira MP ku constituency ya Mtandire Mtsiriza, nde amumanga dzulo. Nde ife anthu a chipani cha DPP tabwera kuzasonkhana pano. Kwenikweni mukamva akunena kuti amanga chifukwa chani? Nkhani, ifeyo ngati anthu andale, nkhani zimene zikuyenda mutu mwathumu zikuyenda kuti akutimanga chifukwa cha ndale. Sitikudziwa kuti nkhani imene amangirayo nkhani yanji, tikayimva akasegulira mlanduwo ku khoti. Koma ife mutu mwathumu zikuyenda za ndale. Inu mukudziwa wiki yathayi munthu amene timati Honorable Suleiman aku Blantyre, Honorable Mwanamveka, vice president wa ku Southern Region, amumanga. Lero akumanga Gangata. Zimenezo ndi ndale, chifukwa ngati pali nkhani zina zake zoti zinachitika 2017, nkhani zimenezo sangazipange lero chifukwa choona kuti Professor Peter Mutharika pa 16 akutenga dziko, ndazimanga ana ake. Ifeyo zatikwiyitsa, ndikuona tabwera pano, tichezera pano, sitichoka. Dzulo tagona pompano, lero tigona pompano, mawa tigona pompano, mpaka na siku limene azatuluke. Kaya azatuluka mwezi wa mawa, ife tikhala tili pa polisi pano. Uthenga wanu kwa masapota a chipani chimene cha DPP komanso nzika za dziko la Malawi ndi otani? Ife uthenga ndiwauza anthu a chipani cha DPP, tiye tigwire ntchito. Inu mukudziwa boma limene lilili, ife tikufuna professor abwerere pa mpando. Inu mukudziwa mmene amachoka professor, shuga anali pa 600 kwacha, panopo shuga ndi 3000. Fetereza anali pa 18,000, pano fetereza ndi 115,000. Chimanga thumba linali pa 8,000, panopo chimanga chafika mpaka na 80,000. Nde zinthu ngati zimenezo tikufuna kuti DPP ibwerere mboma, professor zonse zija azibwezere m'malo mwake mmene munalili. Ndekuona akutimanga. Nde tikukupasani uthenga inu anzanga Amalawi a chipani cha DPP, osabwerera mbuyo, mofaya. Takuthokozani kwambiri olemekezeka bwana district governor Asaidi. Tikufunirani kuti a vice president akhale mwamtendere. Pitirizani kukhala mwabata ndi mtendere monga mmene mukuchitira. Ena asanamizire, chifukwa ife taona kuti inu ngati achipani cha DPP ndinu anthu osunga bata ndi mtendere. Zikomo kwambiri. Ife tathokoza, ndipo ife panopo sitichoka. Tikulonjeza kuti honourable Gangata mpaka na mwatuluka, olo amange onse achipani amene ali mdziko la Malawi, koma anthu masapota amene alipo boma liti kutanibe tikutengabe. Zikomo kwambiri bwana Saidi. Malawi viva! Viva! Malawi viva! Viva! Amalawi, ife tinabwera kuno mafuna tizamuone Comrade Gangata. Anthu ena tikamapanga choncha kumatinena, koma ife tikunena kuti mukakhala ndi munkondo, akagwira munthu mmodzi kapena akamumenya munthu mmodzi, amakhala kuti amenya nonse. Manena kuti wina aliyense akamangidwa ni suspect, sikuti walakwa. Akakumanga lero iwe suspect mpaka na koti zapange proof kuti uyu walakwadi. Kumuyendera mbale pamene wamangidwa siku lako. Ife pano tinabwera kuti tizamuone Comrade Gangata. Kambiri ndinene kuti ndiyasiyira president, koma tikukupempani, tiye tisunge bata ndi mtendere. Bata ndi mtendere. Mr President, alankhuleni apa. Viva Malawi, viva! Viva! Viva Aford, viva! Viva! Viva DPP, viva! Viva! Ine mawanga ndi achilimbikitso. Nthawi zonse boma likamapita kwakutha, nkhani zake zimakhaza. Lero apa tikungowerenga masiku, miyezi. Pa 16 polisi izakhala m'manja. Viva Malawi, viva! Alankhula kale pana vice president kuti munthu akamtenga, akammanga, akungo Club Junta, building better Africa.